Ti na imbagadamag kas insurat di San Mateo, iti makasangapulo kat maysa nga kapitulo. Dagiti impaon ni Juan a mammunyag. Kalpasan ti panangbiling ni Jesus kadagiti sangapulo ket dua nga adalan na pimmanaw iti dayta a lugar tapno mapan mangisuro ken mga saba kadagiti il-iling asideg sadyay. Adda ni Juan a mammunyag iti pagbaludan idi nadamag na dagiti ar-aramiden ni Kristo ket imbaon na ken Jesus ti sumagmamano kadagiti adalan na. Sika kadi ti umay to akas inkas kasaba ni Juan wenno agpadaan kami iti sabali sinaludsod da ken kuana. Simungbat ni Jesus, agsudli kayo ken ni Juan ket ibagayo ken kuana ti mangyeg ken makita yo. Makakita dagiti bulsek, makapagna dagiti pilay, makaimbag dagiti agkukutel, makangeg dagiti tulen, mapagungar dagiti natay, ket maikaskasaba iti naimbag adamag kadagiti na panglaw. Nagasat ti tao adi agduadua kanya. Idi pumanaw dagiti adalan nagsaon ni Jesus kadagiti tattao may papan ken Juan. Idi napan kayo ken Juan ijay latang anya aya tininam na mayo a makita. May sa arono a mayangin angin anya kaditi napanyo kinita. May sa atao a nagkawes iti napintas a pagan-anay kinapudno na palasyo ti pagnaidan dagiti agkawes iti kasta. Bagayo man, anya tinapanyo kinita. Profeta, wen ibagak kada kayo, nang nangruna pay ngem profeta, ti nakita yo. Tani Juan ti sarsaritaan daytoy apaset ti nasantuan asurat. Adtoy ti babaonek kinati Diyos, ipaon ko ngem mununangem sika, tapno isaganan na ti dalan mo. Laglagipan nyo akadagiti amin at tao anayanak. Awan tinang nangruna ngem ni Juan a mammunyag. No pay kasta, natantanok ngem iso, ti kanumuan iti pagarian ti langit. Manipod idiin kasaba ni Juan ti mensahe nga ita, nagsagaba iti napalalo apan nakaidadanes ti pagarian ti langit. Ken kayat arabsuten dagiti narungsot at tao. Agingga iti tiyempo ni Juan, amin dagiti profeta ken tilinteg ni Moses nagsauda iti maipapaan ti pagarian. Nupatyenyo ti saudan ni Juan ti Elias anay padto iti ayna. Tumnyeg nga rod ti sino man nga addaan pannakaawat. Ngaman niya ti pangipadaak kadagiti tattao kadagitoy ngaldaw. Kas dalaubing agtugutugaw iti tiyandaan. Ipukaw ti may sa agrupo kadagiti kaayayam da. Nagtukar kami iti naragsak, ngem di kay nagsala. Nagkanta kami iti naliday, ngem di kay nagsangi. Imay ni Juan ket nagayayunar, ken saan nga imininom iti arak. Ket kuna dagiti tattao nga iso ket linuganan ti demonyo. Imay ti anak ti tao, nang nangan ken imininom ket kunkunada. Kitain nyo daytoy a tao, narawet ken mamartek. Gayem dagiti agsingsingir iti bis, ken daduma pay adakes at tao. No pay kasta, maipakita kiti kinasirib ti Diyos, babaen kadagiti kapuanan na. Mababalaw dagiti ili adi agbabawi. Binabalaw ni Jesus dagiti ili ana kaaramidan ti kaadwan kadagiti milagrona agsipod tadi nagbabawi dagiti tattao kadagiti raspasol da. Asi kanto pay Corazin, asi kanto met Betsaida. No naaramid kuma ijay Tiro ken Sidon dagiti milagro anaramid kada kayo. Nabayag kuman nga impakita dagiti tattao. Sadyay ti panagbabawi da, babaen iti panagkawesta iti nakersam,
ken ti panang rakiwakda iti tidagdapo kadagiti bagbagita. Laglagpitan nyo nga rod, nga inton aldaw ti panangukom. Nalaglagan ti panangdusa ti Diyos iti Tiro ken Sidon, ngem ti panangdusa na kada kayo. Ket si Kamet Capernaum, kayat mo kadi at ti maitanok sa dilangit. Saan ang mabalin? Maitapwang kanto sa diyay impyerno. No ijay kuma Sodoma tin kaaramidan dagiti milagro, ang naaramid itiyan mo. Adda kumapaylaeng ita ti Sodoma. Laglagipem nga rod, nga inton umay ti aldaw ti panangukom. Nalaglaganto ti panangdusa ti Diyos iti Sodoma, ngem ti panangdusa na kenka. Umay kayo kanya, ket aginana kayo. Iti dayta at tiyempo kinuna ni Jesus, agyamag na kenka, Ama, nga apo ti langit ken daga. Impakitam kadagiti awan adal na ti inlemang mo kadagiti mamasirib ken kadagiti nasaririt. Wen, Ama, naaramid daytoy ta isu ti pagayat ak. Inted kanyak ni amak ti isu amin abanag, awan ti makaammo iti anak, no dilaeng ti ama. Awan meti makaamammo iti ama, no dilaeng ti anak, ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin anabannog, ken madagdag senan, ket paginanaen kayo. Alain nyo ti sangol ko, ket agsursuro kayo kanyak, agsipud ta na emma, ken napakumbabaa, ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sangol, nga ited ko kada kayo, ket nalagan ti awit, ni ipabaklay ko kada kayo.